Good morning, class. We are studying chapter 11, class 9 science, work and energy. So, in previous class, we have studied what is work, what is the scientific meaning of work, definition of work, and what is energy. Okay, so work is force into displacement. There should be a force acting on an object to displace it. Then work is said to be done. Energy is the capacity of doing work. There is a link between work and energy. ठीक है? How much work you do, you act on an object, same amount of energy is transferred to that object. The object on which work is done gains energy. किसी भी ऑब्जेक्ट पर आप काम करते हो, वर्क करते हो, then it gains equal amount of energy as you have done amount of work. Work and energy both have same unit, that is joule. So when you do work on an object, energy is transferred from you to the object, or you can say when one object does work on another object, energy is transferred from A to B. Okay, so that you have studied. So we are talking about energy, capacity of doing work. So energy is always conserved in nature. Energy कभी भी destroy नहीं हो सकती. It keeps changing from one object to other or from one form to another. So there are different kinds of energies: kinetic energy, potential energy, chemical energy, muscular energy, thermal energy, heat energy, electric energy, magnetic energy. So in this chapter we have to study two basic kinds of energies, which is first kinetic energy and second potential energy. Okay, so first we have to study kinetic energy. Okay, so what is this kinetic energy? Any object which have kinetic energy can do some work, right? Energy means capacity of doing work. So when any object has kinetic energy, it is moving, it is in motion, right? So the energy possessed by any object due to its motion, energy which any object has due to its movement is kinetic energy. कोई भी ऑब्जेक्ट वर्क कर रहा है, कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, it means it has some energy, and that energy is kinetic energy. One simple example: I have any object and I apply a force, I push it, I do some work on that object. My energy, muscular energy, is transferred to this object. My energy is transferred to this object, and due to this energy it starts moving, and when an object is moving it is having kinetic energy. Okay, so my muscular energy has been transferred to kinetic energy. Okay, so kinetic energy is equal to kinetic energy of any body moving with some velocity is equal to the work done on it to bring it to that velocity. ठीक है? If any object is at rest, कोई भी ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पर है, I applied a force, it displaced, it got energy. Due to this energy it keeps moving, and it moves due to its kinetic energy. Okay, so we can say that kinetic energy is equal to work done on it to bring it in motion. से मोशन में लाने के लिए जितना वर्क किया उसी की काइनेटिक एनर्जी. हाँ, अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मोशन में है, u जीरो के इक्वल नहीं है, u की कुछ वैल्यू है, तब जितना आप वर्क करेंगे उतनी ही एनर्जी इसमें ट्रांसफर होगी.
मीन्स इसकी एनर्जी जो है इंक्रीज होगी. एनी ऑब्जेक्ट ऑलरेडी इन मोशन increases its velocity due to work done on it. So you can say that work done on any object is equal to change in kinetic energy. It is the accurate definition that work done on any object is equal to change in kinetic energy, or you can say its opposite, that change in kinetic energy of any object is due to work done on it, and it is equal to how much work is done. Okay, so this is the basic concept of kinetic energy, and as you know that kinetic energy of any moving body depends on its velocity, its speed. किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड ज़्यादा है उसमें ज़्यादा एनर्जी, ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी. So there are so many examples of kinetic energy. Any moving thing, any moving vehicle, any moving person. There are many useful applications like windmill. Windmill rotates due to the kinetic energy of wind, right? That windmill rotates. The generator is used in generator, which produces electrical energy, right? So as you know, energy keeps transforming from one form to another. So wind has kinetic energy. That kinetic energy rotates windmill, which further rotates the rotator of generator. That generator mechanical energy is transferred to electrical energy. So this transformation is like kinetic energy to mechanical energy to electrical energy. So this keeps transforming, and finally we get electricity. So we can use energies, very useful energies. Energy does work. So kinetic energy we write by this formula: K is equal to half mv square. What is this? See, half m is the mass of the object moving, which is moving. V is the velocity. ठीक है, तो किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ज़्यादा है और मास भी ज़्यादा है तो उसमें काइनेटिक एनर्जी भी उसकी ज़्यादा होगी, एनर्जी उसमें ज़्यादा होगी, वो आगे वर्क और ज़्यादा कर सकता है और ज़्यादा एनर्जी दूसरे ऑब्जेक्ट में ट्रांसफ़र कर सकता है. ठीक है, तो हाई वेलोसिटी मीन्स हाई काइनेटिक एनर्जी, हाफ एम वी स्क्वेयर. ठीक है, और दिस इज ऑल्सो इक्वल टू वर्क डन, क्योंकि लास्ट क्लास में आपने पढ़ा था और अभी भी मैंने आपको बताया है दैट वर्क डन ऑन एनी ऑब्जेक्ट टू ब्रिंग इट इज मोशन इज कॉल्ड काइनेटिक एनर्जी. ठीक है, और अगर ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मोशन में है देन दिस वर्क डन विल बी इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी. ठीक है, अगर आप किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ाते हो ड्यू टू एप्लीकेशन ऑफ फोर्स, कोई फोर्स लगाकर कोई वर्क करके आप किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी को बढ़ाते हो, ठीक है, दैट इज चेंज इन द काइनेटिक एनर्जी. ऑब्जेक्ट इनिशियल वेलोसिटी इज नॉट जीरो, then you can also write change in kinetic energy is equal to work done, and in that case it will be half mv square, this is final kinetic energy, and minus half mv square is initial kinetic energy. This is change in kinetic energy is equal to work done. Okay, so this is the formula, this is the basic formulas. Ke half mv square, okay, and half mv square minus half mv square change in kinetic energy equals to work done. Okay, we shall derive this formula. We will carry out derivation of this formula K is equal to half mv square. So कैसे करेंगे हम इसको? देखिए, what is happening, situation is that there is an object of mass m, right? We applied a force F on it. Due to this force, work is done on it, okay, and it gains energy. Due to this kinetic energy, it starts moving with velocity v. Initial velocity of the object was u, and it covered a distance s.
So these are the parameters given. Okay, so we have to find out its kinetic energy, means how much work is done to change its velocity from u to v. Okay, u may be 0 or any value. Okay, so we shall write that work done. We have to find out work done because it is equal to kinetic energy. You know that formula of work done is force into displacement. Fs cos theta, here theta is 0 because it is a straight line, same direction motion. Right? F into S. F has is force and force is equal to mass into acceleration. आपने बहुत बार मोशन चैप्टर में पढ़ा है. F equal to m. S. So कोई भी डिस्टेंस ऑब्जेक्ट कवर करता है, डिस्टेंस आपको u और v गिवन होता है, तो आप इक्वेशंस ऑफ मोशन से वो डिस्टेंस फाइंड आउट करते हैं. राइट? सो हियर आई विल राइट दैट 2as is equal to v square minus u square. This is third equation of motion. From this I can find out distance, which is equal to v square minus u square by 2a. Okay, so this distance, we have got the distance. So this is first equation. Okay, और इस f is equal to ma जो है, इसको आप सेकेंड इक्वेशन लिख सकते हैं और ये आपकी बन गई. ठीक है. So main equation is work done is equal to F on S. Now what you have to do? You have to put value of F and S from equation 2 and 3. You can do it yourself. It's very easy. You have to put value of F M A here and S here from this equation, and then we shall come to the final equation. Right? So you can note it down, practice it. So after that, I will come to work is equal to ma into v square minus u square upon 2a, which is distance. So here I got half m v square minus u square. This is the kinetic energy. Okay, you can see that work done on that object is equal to half mv square minus half mu square. Okay, so initially object was at rest, so u will be 0. Then it becomes half mv square. And we know that work done is equal to kinetic energy, so we can write Ke is equal to half mv square. Here initially object was at rest, we can write K. Ke means kinetic energy. Okay, so as we know that work done is equal to kinetic energy half mv square. We are considering that initially object is at rest. अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पर ना हो, कोई वेलोसिटी उसकी हो इनिशियली, then formula will be this only. Then we can find out work done by this formula, which is change in kinetic energy. ठीक है, क्योंकि कोई भी वर्क करता क्या है, उसको मोशन में लेकर आता है या फिर उसकी स्पीड इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है. तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू वर्क डन. Energy possessed by any object due to its motion is equal to half mv square. Okay, so on the basis of this, we can solve any numerical, any problem. You can note it down, pause the video, you can note it down. Numerical in your NCERT book, page number 151, example 11.4. That find the work to be done to increase the velocity of a car from 30 km per hour to 60 km per hour if the mass of the car is 1500 kilograms. Okay, how much work is done to increase the velocity of a car from 30 km per hour to 60 km per hour. कहने का मतलब ये है कि एक कार की वेलोसिटी आपको इंक्रीज करनी है 30 टू 60. ओके, सो इंक्रीज करने के लिए आपको ऑब्वियसली वर्क डन करना होगा. वो वर्क डन की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, बिकॉज आपको वेलोसिटीज दी हुई है. इसका मतलब है यू विल शैल यूज काइनेटिक एनर्जी टू फाइंड आउट वर्क, एंड वी नो दैट जितना काइनेटिक एनर्जी में चेंज हुआ है उतना ही हमने
वर्क किया है, राइट। वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, राइट, क्योंकि वी हैव ट्रांसफर्ड एनर्जी फ्रॉम अस टू द कार, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में ट्रांसफर हुई है वेलोसिटी बाय डूइंग वर्क। द ऑब्जेक्ट दैट डज द वर्क हैज लॉस्ट एनर्जी एंड द ऑब्जेक्ट ऑन विच वर्क इज डन गेन्स एनर्जी। इन दिस केस वर्क हुआ है कार पर, ठीक है। तो हाउ मच गेन्ड एनर्जी, 30 किलोमीटर पर आवर टू 60 किलोमीटर पर आवर स्पीड में। अब हमको काइनेटिक एनर्जी में निकालना है, ओके। सो स्पीड इनिशियली एंड फाइनल गिवन है 60 किलोमीटर पर आवर एंड 30 किलोमीटर पर आवर, okay. So we can solve this. Initial velocity is given 30 kilometer per hour, right, 30 kilometer per hour, and we have to solve this in SI unit. We have to find it kinetic energy in joules, work done in joules, because unit of work is joule and joule is SI unit. So we will solve it in SI, and SI unit of speed is meter per second. And as you know, to convert kilometer per hour to meter per second, we multiply it by 5 by 18, right? And when you can solve it further, right, and it will come out to be 125 by 9. It is almost equal to 8.33 meter per second. Similarly, we shall find out V is 60 and 60 into 5 by 18. Obviously, it will be double of this, 16.66 meter per second. This is the final velocity, okay. Now we have to find out change in kinetic energy. Change in kinetic energy, and its formula is half mv square minus half mv square, या फिर half m bracket v square minus 2 square. SI unit of mass is kilogram, that is given 1500 kilograms, and it is 16.6 square minus 8.3 square, okay. So it is a little bit calculating, but you can solve it, okay. When you will solve it, the answer you can find out, its answer will be about 156,375 joules, okay. So in this way you can calculate. You will find square of this, square of this. अगर आपके पास टाइम कम है तो आप 16 माइनस 8, 16 स्क्वायर माइनस 8 स्क्वायर भी कर सकते हो, 256 माइनस 64 करके आप अप्रोक्सीमेट आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं. बट यू हैव टू रिमेंबर कॉन्सेप्ट, दैट कॉन्सेप्ट इज वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी. ठीक है, सो इन दिस वे यू कैन कैलकुलेट. Another thing on this concept, that how will kinetic energy change if speed and mass are changed. तो आपको पता है ke होता है हाफ mv स्क्वायर. So according to this formula you can say that अगर mass डबल किया जाए, velocity सेम हो, then kinetic energy will double. It is directly proportional to mass. But if velocity of any object is doubled, काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज होगा? बिकॉज इट इज स्क्वायर, सो डबल का स्क्वायर होता है 4 टाइम्स, सो काइनेटिक एनर्जी विल इंक्रीज 4 टाइम्स. यू कैन इजीली सी फ्रॉम द फॉर्मूला. ओके, सो देयर इज अ न्यूमेरिकल गिवन इन योर बुक दैट एनी काइनेटिक एनर्जी इज 25 जूल्स. ठीक है, 25 जूल काइनेटिक एनर्जी है और वेलोसिटी उसकी है 5 मीटर पर सेकेंड. 5 meter per second. ठीक है, क्वेश्चन इज दैट व्हाट विल बी इट्स काइनेटिक एनर्जी व्हेन वेलोसिटी इज डबल. राइट, जब वेलोसिटी को डबल कर दें तो काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज होगा? तो इजीली यू कैन कैलकुलेट दैट ये है ke1, इनिशियल ke1, ये है v1. नाउ ke2 कितना होगा? मींस सेकंड ke कितना होगा? तो हाफ m. नाउ v1 इज डबल्ड, वेलोसिटी इज डबल्ड, तो इट विल बी 2v1 का स्क्वायर. इट मींस इट विल कम हियर 4 into 1/2 mv स्क्वायर. तो इट इंप्लाइज ke2 इज इक्वल टू
4 इंटू के ई वन, क्योंकि हाफ एम वी वन स्क्वेयर है के ई वन के, राइट। सो इसका मतलब है व्हेन वेलोसिटी इज डबल्ड के ई इज इंक्रीज्ड 4 टाइम्स। ठीक है, तो आप वैल्यूज पुट करके के ई की वैल्यूज इनिशियली थी 25 जो 25 इंटू 4 100 जूल्स, इसकी नई एनर्जी हो जाएगी। जब वेलोसिटी 3 टाइम्स इंक्रीज करेंगे तो 3 स्क्वायर मीन्स 9, सो काइनेटिक एनर्जी 9 टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी। मतलब पहले 25 थी तो अब 25 इंटू 9 225 जूल्स नई काइनेटिक एनर्जी इसकी हो जाएगी। ठीक है, फॉर्मूला दिस कॉन्सेप्ट यू कैन सॉल्व डिफरेंट प्रॉब्लम्स, डिफरेंट सिचुएशंस गिवन टू यू। Okay, so this was the basics of kinetic energy.